Nomoste, Rohingya báiyain, nomoste, nomoste. Añí Muhammod Hashim hoóidde, Nakkásattu hoóidde, masór duanor híyantu hoóidde. E masór duan asé diya, Zurká bái masór duanottu hoóidde. Ar zodi héndilla honó uggúa beçir fuaindóttu zodi ron sain goittó mone hoó, ziyán mui thíkana diyum foóila, Hanaiyar hothol, Hanaiyar hotholor mazé ailé añáre lok faiba. Añí goddar así eçé Mokka Córifor mazé. Aiccó tuáñra eçé ron sain goríbolla. Añár nam Muhammod Hashim, e rogom ibá loi ar añár héçe aiyó. Abdulla Maruf, tuiyó ai. Tarfor de asé, ziín niki dhoóñr dhoóñr asó iín. Abdulla Maruf, tui híyan ki goijjós de? Boin cudar fua. Tui Rohingya, Rohingya, Rohingya 800 zon kella gola fela de maa cudar fua. E Pathangor zonom, maa cudar Pathangor zonom. Haça cudir fua, tottú akol asé na? E biakkoilla maincór fua. E hétolla hoó de añárar decór mazé zobin agottú bóle Nathagin façe yaiyó, eçé zettór mazé Asólotor mazé Abdulla Maruf tui ki hoór né beça? Baforot thiañ loiyaré elóm no foros tui. Saudi Arobor maigga thiañ loiyaré, Saudi Arobor hókumotor thiañ loiyaré elóm foijjós to, elómor kodor kessú no buzós tui. Baforó no gos thiañ loi zodi elóm foittí, elómor damó buzítí, insanor izzot hondilla goríde sinti, insanor hondilla gorí modot goríde sinti. Sudanir goru. Saá tui, añárar Bormár zonom, zibá dikúra aiyub buli hoó, ó maa sudar fua, tor dhemang loiyaré ítar gúle uwán de far na Abdulla Maruf. Tor sudanir fua mui háiyom, sobur gor. Tor beçiré loiyóm, tor ziyáindoré loiyóm, tor fuaindoré loiyóm, sudanir fua. Mokka Córifor mazé mui Muhammod Hashim asóm. Mor loiyaré tottú tui juadar loi aitó mone ai, ek dúrot ai Hanaiyar hotholor mazé asóm mui. Maa suda. Tui kiyólla añárar Rohingya 800 zon Rohingya ziyót ziyót asé de ínolla duñrer ar kella gola fela baidde sudanir fua. Toré Pathange suidde de no niki? Tui asóloto tor maa baf de Bormár no beça, Abdulla Maruf. Buijjós né? Ar gurubor báiyaindóre hoódde leçar háingir fuaindóre, ó maa sudol, tuáñra hánnat tirí ruza no dóijjo, bazi ókkol añárar hóra titi háiyoré. Háram no óibo tuáñrar ruza. Leçar ókkol ziín asó, bazi ókkol, jaliyator mazé ziín asó, JRC mazé ziín asó, tuáñrar ruza kúdar kosóm no óibo. Añárar maigga thiañ háiyo de tolla. Sóbil loiyaré ruza dóille ruza, nizor gam fuica, gam fuijje de héndilla thiañ loiyaré ruza dóro maa sudar fuain. Noóile tuáñrar tirí ruza no óibo. Kettali goródde háingir fuain, fuain beçi fuain muúntu loiyaré iftari goródde kúci ladde, maa sudar fuain. Siddinor mazé odún gura gura fuain asé de, tuáñra saitó gila né? Mui Mokka Córifor mazé asóm, eçé Nakkásar, Nakkásar Hanaiyar hotholor mazé asóm mui. Maa sudar fuain aiyó, yián mazé Hanaiyar hotholor mazé boçá 24 gónta tákom mui. Yián mazé aiccó mor loiyaré ron sain gorá bóli. Ar Abdulla Marufor moddé tui Bormár buli hoór, sudanir fua, añárar Bormár mazé plene, dhain, howán asé, thon howán asé. Ó maa suda, tui Arkan, Arkan goródde no né, Arkanor mazé thon howán asé. Tui híyan gán juab dibi né no dibi moré hoó, maa sudar goru. Toré háiyom Saudi Arobor mazé. Ar zodi tottú zodi héndilla moré golaitó mone ai, Nakkásar mazé ai, Hanaiyar hotholor mazé. Toré thíkana diyóm. Udan toré fún marim, maa suda juada toré udan toré fún mara baim. Aijjó no sinós Muhammod Hashimoré tui. Sudanir fua.